Merhaba arkadaşlar. O abimle oynuyoruz. Sen ne oynuyorsun? Sen ne oynuyorsun? Boş ver bir şey olmaz. Orman gitti de. Bir yanlışlık oldu. Abim kaçmış gitmiş. Abim arkadaşlar kaçmış gitmiş. Oyun önce taşmış gitmiş. Taşmış gitmiş uçu bıçak. Herhalde taşmış. Dedeci. Verme bana, verme ona. Kafanı savununuza ben sana bak. Oy, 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 yolla. Oyuşum. Deci. Sen alın şunu tavanıza. Yemeyin. Bıt. Şimdi bıt. Tamam lan. Tavanıza al. Havuç mu atayım tavana? He. Havuç mu atayım o tavan? Havuç mu atayım? Dayıp türlerden mi atayım? He dayıp hem mi atayım? Usta tavuğu. Ustam aldım. Yemeyin ustamı. Alın. Ustam. Niye? Usta. Biraz arkadaşlar bir hafta dövüyorum. Annem yasakladı bir 3 haftacıkla delemiyor. Yapmışım ya seni ben sizden çok. Oy. Şu benim iyi süslenciciğim ye. Benim iyi sosis cu baby more baby cu baby. Unda. Çatı. Unda. Hop attım nasıl yaptım? Unda. Onu da size oturun ben. Bir şey söyleyeyim ya. Uyuyayım. Ben size alayım şu. Ya git. Bilmiyorum ya. Allah benim sevmem. Şimdi. Bunda. Şurada bir test yapacağım. Dur. Sen bunlarla
Yiyor musun oğlum? Yiyor musun? Nereye? Nereye? He he. Nereye? Nereye? Unda. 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 Bunda. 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 Dünce. Merhaba. Tarih yok mu? Amerikan. Dayı. A101. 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 Tövbe süllah. Sen beni sor yarabbim. A101 deşmen veriyor. Hemen gitmem. Unda. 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 Arkadaşlar birazcık da kaydı bozdum. Anlaşılan. Unda. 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 Yiyin. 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 Ay bana o pilotlarını yiyin. Anne. Anne. Babacığım. Ay. Babacığım. Bir de o pilotlarımız geldi mi öyle? İşte onlar da onları yiyorsunuz. Ben yedim ya. Oy minnoşum ve oy oy oy. Unda unda unda. Unda unda unda. Hop. Attım gitti. Emaneti çektim. Tamam. İyi çektin. İyi çektin evet. Evet. İyi çektin. Değil mi? İyi çektin. Üstümü çektim. Tamam öyle. Bunu da alayım şimdi. Hop hop. Unda unda unda.
Şöyle sessizce biliyorum işte. Ben oyunda bir şey. Allah aşkına bununla suyu nasıl çekiyorsunuz? Suyu alıyor bu arada su. Ateş suyu yapacağız. Su soğutması da yapmıyoruz. Öyle olması gerekmiyordu. Ben bu oyunu anlamadım. Oyunun fizik kuralları yok. Fizik. Cidden oyunun fizik kuralları aymış. Cidden. Oyunun fizik kuralları cidden. Meyveliyle dondurma. Aslında bunlar otomatik. Bunlar da patlayacak. Allah öyle bir dur. Dur. Abi internette bir çocuk doğdu. Ta annesi ve çocuk yapıyor. Tavuşuma bakmışlar. Duruyor da. Bir yaşında. Ya bir şey tavuşum da abi. Ama onu... Elim benim miniklerim. Elim benim şimdi. Ya. Efsane. Cidden çok ama tozu dağıtırım bakacağız.
Oyun 32 çıtlamaya yanlış yapmışım. Enteresan 31. Yani bir de iki tane telefonda bir İsviçre'de iki TL'ye de toplayabiliriz. Yani sıra benim de. Bir sıra benim sonra. Bu arada ileride evin adresini paylaşacağım. Şu anda yazdı. Da internetim yok tabii ya. Ki cümlemiz yiyince. Oy babacı. Oy. Hops. Kapet tanesi. Görüyorum. Burada sen de var. Yanlış. Bilmeden açabiliyorum. Ya. Tadası değil. Story var. Dur. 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 Hop. Oğlum ne yapayım? Evet. Ben de abim ticarette. Onu ilk ay dağıtıyorum da sonra. Abim
Niye yapmıyoruz? Abi gidiyordun değil mi?
Abi benim işimde bir iş vardı. Sen gideceksin. Getiremedin. Benim işimde bir iş vardı ya. Asla. Hiç. Kişi olan insan elbet tuvalete gidecek değil mi? Dizi. Çocuğa pıttı pıttı pıttı. Bize gitmiyor. Pıttı pıttı. Toşun celliraz. Dö. Cucu. Dan. Upu. Abim. Delirtme beni de. Delirtme beni del. Del lan. İçeri geç. Aşağı gidelim mi? Hadi. Hayır mı? Kaydı kapat. Hayır mı? Arkadaşlar. Bu abimle tartış. Yok dedi patlıyor ben patlatmıyorum. Bu oyunu 50 saat var. Bu oyunu. Oğlum sen beni alacağım. Sen bu kadar niye korkuyorsun? Üstüme çişten atmışım senin yüzüne. Kapatma kapatma kapatma. Oğlum yapma. Geç. Ben de mi? Evet. Neydi? Her şeyde. Benden mi? Korkmayın lan. Korkmayın. Otur oğlum. Oyna oyna oyna. Yalan mı? Kim? Dayın. Dayın dayın. Hadi gidiyoruz. Kapat kaydı. Dur patlıyor. Söyle. Arkadaşlar ben buradayım. Hadi annem geçiyor.